Стоп, алмашкала. Исхақ өт сен, Расул. Исхақ ылдыға өт. Динара нараққа өт. Нараққа өт. Абдуқайым бераққа өт сен. Динара, оқи бер. Оқы, оқы. Оқи бер, уланты бер, үнің шығар. Расул, сен ішіңде оқы сен көрісіша. Өзің айың ашып қой болын. Қырғысы оқыш керек. Оқы, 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 оқы. Стоп, дағы алмаш қылам. Үнің шығар оқы, қырғызша, кітепті. Бесім оқы нормальный. Бесім, оқы. Стоп, алмаш қыла. Алмаш қыла. Оқи бер. Стоп, тағы алмаш қыла. Оқы, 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 оқы. Азыр бір сөйлемден сымысыл айтып бересіңер. Оқығандар бардығы 5 балл, айтып бергендер бардығы 5 балл. Жазғандар 5 балл, 5 аласыңар. Стоп, тағы алмаш қыла. Жыл, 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 Исхақ жыл. Оқы, оқы, оқы. Оқы. Стоп, алмаш қыла. Оқы бұла, смысл естеп қалғыла. Болды, ем отырғыла.